Benvenuti, siamo tornati con un nuovo video qui oggi con una challenge, che come vedete è una challenge con le carte Ma è una challenge rivisitata Non fate caso alla tazza sopra il computer qua dietro perché è la grande inquadratura Molto professionale per inquadrare bene le carte e farvele vedere Quindi questa si faccia così Oh magia, diventa un 2 Comunque l'avete appena vista da qua Quindi è troppo wag, è un po' forte E giocheremo a blackjack Ogni, giocheremo a blackjack, chi perde si prende un cazzotto dall'altro Vi dico subito che su instagram, mio e anche suo, che trovate qui in descrizione nella prima riga Metteremo la moviola del cazzotto Che è troppo figa, il tipo si sente un po' Come detto, tutto così Bando alle cianci, andiamo a cominciare Regia, regia dalla tazza, pronto, fermo Aspè, mi metto il guantone Ringraziamo la ditta Frax per averci riformito Sì, perché Antonio e me non li trovavo E soprattutto io non darò agganci ma darò diretti sul naso Sì, e tu mori Niente colpi passi, niente di dare gli occhi, che non puoi Però sì, vabbè Aspè, fammi dire tutto su, così Perché queste cose brutte Ah io con l'anello mi hai preso Eh lo so Tre Ognuno per sé Che sai, che fai? Che cosa? Uno per uno Uno per uno che? Vabbè Così se va 12, carta, carta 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 Tutte rosse le carte Non le hai mischiate? Sì, le ho mischiate pure tanto 12, 17 Sto Stai Forza Minchia Dai Carta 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 16 Carta Non c'hai molta scelta Se no hai perso Porca Troia Vieni bello, vieni Siamo pronti con la prima muiola Vedo te non mi indurì, se no mi faccio male Oh, ya Fai Ok Ok La prima muiola è andata Mi sono rincoglionito Ci siamo, secondo round Ah, mi fa male la testa Vai Guarda che culo Poi carta a te, scoperta Bravo Carta a me, grazie Che culo Oh, io so Mamma Io so Vai, vai Tu stai, eh Vai Scopri quella cartina del merda Vai Oh, aspetta Aspetta 11 o 9 Oh 18 o 9 Eh Se prendo un per 2 Vinco io, no? Perché io sto al banco Ah, adesso ho 20 Eh, se arrivo a 20 pure io Vinco io Ah, beh, giusto Vinci te Se no Ok, quindi niente Devo andare per Sto a 9 5 5 14 Carta 16 Carta Ciao 16 Carta Ciao Ah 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 Orco Cane Vai 8 Per cominciare L'8 è un po' stronzo Comunque 13 Carta Carta Ciao Hai perso Bisogna manco che scopero Piano No ma che sei ceo No, te pare Vai Ci senti proprio il toc Comunque io ce l'avevo 14 Che cazzo Comunque spero che tutti sappiate le regole del blackjack Il caso contrario Andate a vedere Andate a vedere Vai Carta a me Vabbè no Dai 21 blackjack Vai Che cazzo Che cosa faccio a fare Hai visto Ah è vero posso fare blackjack pure io Posso fare blackjack pure te Oh aspetta un bellasso Questa era la tua Quattro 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 Oddio Mamma mia 21 anche il banco Dai Che c***o crede No vabbè Che c***o di m***a che c'hai Ah è sorta la mascella Giusto Che blackjack Che cazzo guardi Eh vabbè la devo posto pure guardare 9 15 Per forza carta dai Quattro 17 dai Battisto 17 dai 12 devi fare 6 Cazzo Quante è Oh Ops Ops Hai sballato Hai sballato Hai sballato Hai sballato Hai sballato Eh Eh Che c***o Ah mo ti ho cacciato un faccia Oddio Vabbè la prima Mi ha preso il naso Dai vai Vai Uuuuuaat Ah Mi ha mai gravito la tappiare Ah C'è un mar De testa Che muo Ah no Salve Porco due Mi potevi capitare Prima mortacci Tua Carta La tua E carta si Carta si Ma si dai Stai Rischio Vai Dammi la carta Mi dà la carta Sballato Sballato C'avevo i 16 C'avevo i 16 pure io Avevo perso comunque Pure se stavo Che c***o di merda Vai Oh Tre dei fili La mortacci Su C'è Vai Dai Tocci tua Ma perché sempre dopo Me capita Carta Carta Forza 21 Dai Chiama carta Dispiace Vabbè l'ultima Sì l'ultimo Ma mi rendico Vai vai C'è il pugno caldo Vedete Vedete Ho mai preso un gola Stava bene pure lui Oh mi sta a scendere la mano Vai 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 Basta Chiudo la mano Ragazzi il video è finito Se vi è piaciuto Lasciamo 10.000 like E facciamo la rivincita Però stavolta Prendiamo le manone Popo grosse E sediamo le pizze Sì Quella è la Capito Quella che si dà la pizza Poli per terra Ok ragazzi Se vi è piaciuto questo video Lasciamo 10.000 like Noi ci becchiamo Come sempre Al prossimo Consigliateci una challenge Che vorrete vedere qua sotto Magari E niente Instagram Per vedere le moviole Dei nostri cazzotti Yes E niente Bella Bella Bella